Último minuto de nuestro programa de hoy, dándole la bienvenida a nuestro querido amigo el doctor Julio César Acosta. Julio, ¿cómo estás? Hola, ¿qué tal, Ricardo? ¿Cómo andás? Bien, trabajando en verano. Otro más que no se toma vacaciones porque la salud no se toma vacaciones. Exactamente, el otro día, en el Día del Médico, yo festejé el Día del Médico trabajando, claro, incluso operando. Seguro, seguro, y hay que estar al pie del cañón. Julio, eso de estar al pie del cañón, hay muchas mujeres que han llamado, y algunos pocos hombres, pero también muy preocupados por el tema del ronquido de sus parejas. ¿Es normal roncar? No, a pesar de que hay mucha gente que dice, no, roncar es normal. No, no es así. Que sea común es otra cosa, pero el roncar es sinónimo de enfermedad. Bien. La persona que ronca es una persona enferma. Y te digo por qué es una persona enferma. Porque esa persona mantiene activa las neuronas con ese estímulo horrible que es el ronquido. Entonces esa persona que activa las neuronas con su propio ruido no descansa, no duerme y tampoco deja dormir a la pareja. Por eso es motivo también de desavenencias conyugales. Bien, ¿qué es el ronquido? El ronquido es un ruido anormal mientras se duerme. Eso sería la definición más correcta. Bien, ¿por qué se produce el ronquido? Porque hay obstrucción de la vía aérea en cualquier lugar de un conducto que en el adulto mide aproximadamente 30, 32, 35 centímetros, que va desde la ventana nasal hasta la laringe, hasta la parte baja de la laringe, o sea, la subglotis. Bien, puede haber una, dos, tres o varias estrecheces más que hacen que ese aire pase a presión por esas zonas estrechas y emite ese ruido que se llama ronquido. Yo, como para que la gente lo entienda, cuando les explico en mi consultorio paciente, le digo, es un ruido que se produce como cualquier instrumento musical de viento, flauta, quena, siku, saxo, armónica, donde el aire va a presión y emite un ruido, con la diferencia que eso es un ruido musical y el ruido del roncador de música no tiene nada. Bien, hay dos tipos de roncador. El roncador simple, que solamente hace ruido, y el roncador que hace corte mientras duerme. Eso se llama la apnea obstructiva del sueño. Y muchas veces se empieza siendo un roncador simple y se termina haciendo el síndrome de apnea obstructiva del sueño. Y vos sabés que la pregunta es, o va a ser la próxima vez que estemos juntos, cualquier entonces roncador, hasta mi niño que ronca, será un probable persona que tenga paros en el futuro, porque ahí vamos a invitar a la gente a que vea dos imágenes. En este caso, me lo enseñó el doctor. Este es el roncador simple y escucha ahora. Estos dos fueron roncadores más complejos. ¿Por qué? La próxima vez me lo contás. Bien, de acuerdo. El doctor Julio César Acosta. Nos vamos a la pausa, pero de 7 días en este segundo programa de enero, porque la salud no se toma vacaciones y nosotros trabajamos para su salud.